çocuklar. Nasılsınız? Bugün çok güzel bir sürprizim var. Size harika bir masal okuyacağım. Masalın adı Büyük Ayı Nerede? Evet. Bir varmış bir yokmuş. Karlı dağların çok ötesinde bir orman varmış. Ormanda renkli çiçekler, kelebekler ve kuşlar varmış. Arılar vız vız bir o yana bir bu yana uçuyorlarmış. Kuşlar cik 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 ötüyorlarmış. Birazcık onları dinleyelim mi? Ormanda bütün hayvanlar mutlu mesut yaşıyorlarmış. Aa, bu bir antilop. Antilop sanki bir arkadaşını arıyor. Yok yok. Serçelerin sesini duymuş. Serçeler yeni şarkılar besteliyor sanki. Rakunlar kendi aralarında oyun oynuyor. Yavru zürafa annesiyle ormanda geziniyor. Ormanın bütün hayvanları nehir kenarında oturuyor. Meyve yiyorlar, ot otluyorlar. Hepsi çok mutlu. Bahar gelmiş, çiçekler açmış. Uğur böceği kış uykusuna yatan arkadaşlarını tek tek dolaşmaya başlamış. Önce farelerin yanına gitmiş. Arkadaşlar, siz kış uykusundan yeni uyandınız. Acaba büyük ayıyı gördünüz mü? Kış uykusundan yeni uyanan fareler büyük ayıyı görmediklerini söylemişler. Mağarasında olabilir diye eklemişler. Uğur böceği fare arkadaşlarına teşekkür etmiş ve kitap okumayı çok seven kirpinin yanına gitmeye karar vermiş. Uğur böceği kirpiyi görünce çok sevinmiş. Ona büyük ayıyı görüp görmediğini sormuş. Kirpi de ben büyük ayıyı görmedim demiş. Fakat arılar büyük ayıyı görmüş olabilir. Bir de onlara sor demiş. Uğur böceği teşekkür etmiş ve arıların yanına koşa koşa gideceğini söylemiş. Arılar Uğur böceğini görünce çok mutlu olmuşlar. Kış uykusundan sonra arkadaşını gördükleri için sevinmişler. Vız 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 uçmuşlar. Uğur böceği arı arkadaşlarını gördüğü için çok sevinmiş. Fakat büyük ayıyı görmediğini söylemiş. Siz görmüş olabilir misiniz? Diye sormuş. Yok, biz büyük ayıyı görmedik diye cevap vermişler. Uğur böceği hemen kaplumbağanın yanına gitmiş. Büyük ayıyı görmediğini söylemiş. Kaplumbağa hoparlörden bütün hayvanları çağırmış. Arkadaşlar, büyük ayıyı gören var mı? Diye sormuş kaplumbağa. Hayvanlar birbirine bakmışlar, düşünmüşler. Ne yazık ki hiçbiri büyük ayıyı görmemiş, endişelenmişler. Hemen bir arama ekibi oluşturmaya karar vermişler. Fakat bu ekibe kimler seçilecek? Nasıl seçilecek? Ekipte mutlaka minik köpek, aslan ve araştırmacı panda olmalı diye karar vermişler. Evet, arama ekibi kuruldu bile. Şimdi yola çıkma vakti geldi. Minik köpek, aslan ve araştırmacı panda hemen yola koyulmuşlar. Az gitmişler, düz gitmişler, dere tepe düz gitmişler. O da ne? Yerde ayının ayak izlerini görmüşler. O zaman büyük ayının mağarası yakın deyip koşmaya başlamışlar. Büyük ayı mağarasının hemen önündeymiş. Belli ki yeni uyanmış, esniyormuş. Oo, bahar gelmiş demiş büyük ayı. Ben uyuyakaldım galiba diye eklemiş. Arama ekibi büyük ayıyı görünce çok sevinmiş. Büyük ayı neredesin sen? Tüm orman seni çok merak etti demişler. Ben uyuyakalmışım arkadaşlar. Hadi ormana gidelim. Bütün arkadaşlarımı çok özledim demiş büyük ayı ve hep birlikte ormana doğru yürümüşler. Ormana vardıklarında bütün hayvanlar büyük ayıyı gördüklerine çok sevinmişler. Hoplayıp zıplamışlar. Masalımız burada bitiyor sevgili çocuklar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kışın hangi hayvanlar uyur? Bil bakalım. Arı, panda, kedi. Evet, bildin. Arı. Fil, kedi, fare,
Hangisi kış uykusuna yatar? Evet, bildin. Fare. Hangi hayvan kış uykusuna yatar? Köpek, ayı, aslan. Evet, bildin. Büyük kahverengi ayı. Ayılar kış uykusuna yatarlar. Bil bakalım hangi hayvan kış uykusuna yatar? Kirpi, horoz, serçe. Evet, bildin. Kirpi. Oyunumuz bitti. Aferin sana. Bravo.